Ngipediang sang bahaya pibaro ki paralo ki parajor sa sisin sa kisawayom. Hakajing yalakai kabala no siliang sabapalan. Ka Germany kalapan imenta bakam daisyo kata tim kabala haban lek payeng tang naka group stage. Kum haka World Cup arhajar arhuar bat kabala remno tang haka raw bakan reo haka Euro arhajar arpau penban menta kamet kalapan bagadai ka tim kababaro kibayak hun persya yaka kin kiyu lupa swa kajing yalakai kajing klan bor jong ka Germany kabadai ka trying kabala host ya ka Euro arhajar arpusau kala paus na nadu basdang jong ka jing yalakai hakaba layo bawat laki rang yalakai ka Scotland kila persyang ban kerda kat bala na kajing syatep gol penban tang haka minit basi pau Florian Wirtz ka Germany ulayo ban tep sikul kabala benrap susu na Jamal Musiala haka minit bakat kendai Ukai Havertz ula penbam sa sikul haka minit basau pusan lang ba ka penalti kabala penlong ya ka Germany banai song thai da ka batam da Lailanot ya ka Scotland habawan ban peteng ya ka kela ka baar ka Germany da ka jo ka jing temu kala nyon be triang ya ka Scotland bat ka jing keliang nong ya la kai kam kata ai ya ka Germany kabala tep pasa arkol haka minit ban reu pupra leng ba full kruk bada ka minit ba kendai pau plus lai leng ba markan hado bakut ka jing ya la kai ka Germany kala penlem ya ka Scotland dasan la ka wei haka ba ya ka tei ka cikul ka Scotland la la isnai da urudikal haka minit ba prapu nyau leng ba kajing bakala tep sala ka jong ka kul ngin penken mawang ne baka Scotland kala haban yala kai tang si paungut kirang yala kai nadu ka minit ba sau pausan haden ba Orient Portus ulayo red card haka minit ba sau pausau paralog ngai pis ngau tenat ban sakhi ya ke Euro arhajar arpusau ban menta ka janmit pin sakhi ya ke jing yala kai bakam itnat hakaba haka por riu siteng ka Hungary kan aireng Persia ya ka Switzerland ka jing yala kai babang batiang hapedeng ka Spain Persia ka Croatia kan long haka por kendai siteng bat ka Italy kan penibor ya ka Albania haka por khat ar siteng ti paralong in saya sembiang haka weipat ka video kublai sibun